Hatayı ben en başında yaptım. Aynı evi senle paylaşarak. Gelsenize oğlum. Seni şimdi amına koymadım mı? Bana vurma ben. Buraya gel lan. Peki sen ne olur acaba? Lan dinime söven Müslüman olsa ne var lan kombinimde? Kendi haline bak ama. Sen o parlak montu giyerken utanmadın mı lan? Lan şey desene lan. Şey desene parlak montunu sikeyim desene. Evet. Parlak montunu sikeyim. Meyve suyunu. Vereyim ben size, gelin. Ne? Portakal. İstemedim ki. Ne diyor oğlum bu karadışmış galiba. Harbi bir şey diyor ama ne diyor ben de. Tipim değilsiniz ben size bakmam. Baksana bana, ne olur baksana bana. Hadi. Olur bak lan. Baktım Olur bak. vallahi sana bak çok güzel kızsın maşallah görüşürüz. Kan bu yiyin çok kötü. Oğlum gariban ezilmeyecek. Adamı bırak. Kanka gariban ezilmeyecek ben bu adamı hastaneye götürüyorum. Bak gariban ezmeyi sizi var ya tutarım ha. Oğlum in arabanın aşağı in lan arabanın. Amanı ısırırım ha. Ne oluyor lan? Lan lan. Gençler dağılın lan. Dağılın lan gariban ezilmeyecek. Gel lan buraya. Gariban. Derdim onu kitledi. Patlam ya. Eksa gelsene. Bence inanın adamı. Gel bakayım sen. Sen benim dostum nasıl konuşuyorsun? Tavuk moruk. Gel buraya, gel ben seni. Ama. Lan sen böyle amına bak. Kanka o Oğlum amına kodumu pedi. Bırak la adamı. Lan sus oğlum. Bak sizi bak polise ihbar verin bak taciz ediyorsunuz beni şu an telefon üzerinde. Arabada Taciz. ilan vermişsin. Götümden sıktırmak istiyorum. Tasdikler yazsın diye. Öyle bir şey yok öyle bir şey yok. Nasıl öyle bir şey yok? Ben Amına kodum sen kime baş kaldın? Amına koydum bunu oğlum. Kesin sikeyim. beyler gel beni dinle. Tatlını çıkar, şopunu bırak, telik adı ki bakalım. Tatlını Sana kırmızı çok yakışıyor. devam çalışıyoruz. Devam bizi devam. Sen geliyor mu lan? Ananın amıcığına geliyor mu? Oğlum doğru konuş.